Khatkhati avaikang Abundant Life Bible School along kedo bang pho nimsopi atum karnu an pen him kecho ahut a-ok karengno pen ajoksi kachelang nang. Kedamtang Phaikuni niphai 17 arni Khatkhati avaikang Jortokbi arong along kedo Abundant Life Bible School along kedo abangpi atum karnu an pen krimbon kecho ajok bang pho abangpi atum aning apok akeso cholonglok. Laso aphi tongsekot pen school principal lapen thanbang atum keso kelonglok abangpi atum aphan Bokajan Community Health Center along se kelang aphan ponlo. Haladak kenangsot dovai daru piponlo, bonta kemeji aphan thangnat angthek ketheklongledet ajok aphi thu Dimapur alongsi keso kelang aphan ponthulo. হৈছে বুলি শুনিছোঁ, ছাত্ৰী, সেই ক্ষেত্ৰত আপুনি কি ক'ব, ছাৰ? আজি বোকাজান CHC, Karbi আংলঙৰ ভিতৰত থকা এই হস্পিটেলত food poisoning case ৰাতিপুৱা 10:30মান বজাত আহিছে। ফুড পয়জনিংটো এখন স্কুল, খটখটি এৰিয়াৰ, সেইটো এটা এবাণ্ডেণ্ট life Bible school, Khatkhati এৰিয়াৰ পৰা আহিছে। পাঁচজন পেচেণ্ট আহিছিলে, 15ৰ পৰা 20 বছৰৰ ভিতৰত। এই আটাইকেইজন ইয়াত অহাৰ পিছতে আমি চালোঁ, কিন্তু তেওঁলোকে পেটৰ বিষ, বমি আৰু মানে ৰেষ্টলেছ হৈ আহিছিলে। তেওঁলোকক আমি ট্ৰিটমেণ্ট দিলোঁ, কিন্তু তেওঁলোকে ষ্টেবল নোহোৱাৰ কাৰণে আমি ওচৰৰে ডিমাপুৰ চিভিল হস্পিটেললৈ ৰেফাৰ কৰিলোঁ। ছাৰ, তেওঁলোকে কি খাইছিলে বুলি কিবা অনুমান কৰিছে নেকি? তেওঁলোকে এনেই হিষ্ট্ৰী মতে তেওঁলোকে যে ক্ৰীম বন খোৱা বুলি ক'লে। ক্ৰীম বন খাইছে, ক্ৰীম বন খোৱাৰ পিছতে পেটৰ বিষ হৈছে, বমি হৈছে আৰু মানে উশাহ নিশাহ লোৱাত দিগদাৰ পাইছে। News Desk Report, Karbi Anglong Live.